Tunggu di sini. Cepot. Siap, meluncur. Matiin telepon. Siap meluncur ke TKP. Berangkat. Sandung. Ya, iyalah. Lo di situ, lo sandungnya di situ. Siap laksanakan komandan. Nah, Terus, dari. Siap teh. Kan emang udah jadi. Siap, Dek. Itu kan memang udah kewajiban saya. Oh itu udah gas. Ya? Iya dong. Ya, roll action. Siap teh. Itu kan emang udah jadi kewajiban saya. Lu lihat dong duitnya, lu ngasih Oh. duit kira. Iya ya gue rempet Iya. Eh lah gue tahu lu cuma acting doang kan biar kagak ikut ntar roda malam. Apa bahasa lu apa sih? Aduh, kiamat ya. Gerah amat ya. Jadi bego. Jangan melongo, jangan melongo. Ini suka beda, tapi lu aja ngobrol. Ya. Tadi aku suruh baca. Action. Tadi lu bagaimana tadi? Gini doang. Yo, Action. Pergi, Meng. Meng. Woi. Udah, biar. Biar. Jangan melongo, jangan melongo, jangan melongo. Lu nggak Gua juga bingung ini ngapain gua di sini. Lo ya, pindahin gua di sini. Gua juga baru ngeliat lu. Lah, lo. Siapa dong? Lu out gitu. Oh langsung. Iya. Ini nih gue pencet merah aja. Itu udah rekam belum? Udah. Biarin aja. Coba, coba. Masih rekam. Masih rekam. Masih rekam. Masih rekam. Rambut beres apa? Action. Terus lu ngapain tidur di sini kalau bukan ngimpo? Ayo dong bagi gua. Lumayan kan kalau tembus. Ngimpo muka lo kayak toko. Gue juga bingung gue ngapain ada di sini. Lu mindahin gue nih. Out, Ego. Jangan melongo, Ngapa sih lo teriak-teriak? Berisik banget kayak pasar. jangan melongo, Lah bener. jangan melongo. Emang bener laki lu semalam kagak ngeroda. Lo gak ngeliat lagi gue lagi puyeng. Kalau dia mau apa-apa lu mau tanggung jawab. Jangan nengok. Ah, lu sama kan. Anjir, gue itu. Ya. Iya juga ya. Iya juga ya. Iya juga ya. Iya juga ya. Balik. Action. Lu kagak lihat laki gue lagi sakit. Kalau dia ngapa-ngapa, lu mau tanggung jawab. Lu mau obatin. Ragu, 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 ragu. Rolling. Action. Kongkol apaan? Orang sekongkol apaan? Pas roda liburan jauh nih masuk ke dulu liburan. Gendong, gendong, gendong. Action. Kongkol apaan kayak ini? Gua mana kuat gitu.